Sine ahcun tu cu thawngṭha chimtu kan van sawm lai. I cu hlan te ah tuzan kha nazi paruk le cheu ah pumhnak kan peh ṭhan hna lai. I tuzan hi bonus a si. I bonus cu a thlum al khun kan van theih ko kha mu. Le cucaah cun tuzan hi a hlei tein a thlum al khun. Vei ah khatlei kan chim a si si ahcun faphal kan hlam ni si cang la, kan i tlunpi cang la, inn ah kan ahmi vialte kha inn ah i tlunpi ni si cang la le cucaah cun hlei in tuchun i hika hmun i rak pumhnak i rak chuak khomi fanu fapa vialte hna nan lawi hrimhrim la lo, nan tang la. Tuzan hi pumhnak ah kan chuak cio hna la, pumhnak ah zaten a hlei in Khrihfabu, Bethel Khrihfabu zong tuzan pumhnak ah cun thazaang van chuah cio ko hna usih ti kha hika hmun in ka van in sawm ṭhan ko hna. Asine sisi ahcun kan thawngṭha chimtu le Thiang Thlarau sawmnak ah kan zaten kan kut kan beng hna lai. Hallelujah. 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 Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan Pathian a ṭha. Bawipa nih a kan umpi, a kan umpinak kha mi hmuh kut tong in tette nan khaan i i Bawipa nih kan sinah ai phuang. Phurritmi hna, retheimi hna, ka sinah ra tuah u a kan titu hi amah Pathian a si. A sin i kan rat tikah kan phurrit hi a kan chawn taktak. A kan deuh bal lo. Bia a kan kamh i a biakamnak a ṭuan kho ṭhan lomi Pathian a derthawmmi a si lo. Kan Pathian hi Pathian hna Pathian a si. Bawi hna bawi, siangpahrang hna siangpahrang a si. Doctor vialte lakah doctor sang bik a si. Minung nih an damh khawh lomi kha Bawipa nih a damh. Minung nih an remh khawh lomi, an thlen khawh lomi lungthin a zaw cangmi kha kan Pathian lawnglawng nih a kan thlenpiak khawh. Bawipa min thangṭhat ko seh. Hallelujah. Tuzing ah kai lawm tuk. Hika Khrihfabu lawng si loin hmundang ka dang tete in nan mithmai kan van in hmuh hna i i kan zaang a tlung, keimah zong kai lawm, ka tha a tho. I Bawipa nih a kan zaangfah. Tuzaan zong thawng an thanh cang bantukin pehzulh tein Bawipa kan thangṭhat hna lai. Program ah cun rak um ciami si lo na tein Bawipa nih lawmhnak a kan pek i cim loin ka thawtnak a kan pek. Hallelujah. Cucu Bawipa sin a rami damnak a si cu. Damnak si, a dammi hna kha an kaa thaw. Cucaah cun Bawipa nih kan chap chin seh law ṭhawnnak zong kan pe ko seh ti kha ka hmun te hin van langhter ta ka duh i lawmhnak bia kha cu tampi ka chim ti la lo, an chim cang i gospel ministry hmang tein hika hem kei bawi keimah zong nan sin te ah ka rak phak khawhnak a si. An rianṭuannak Bawipa nih hmang chinchin hna seh law saduhthahmi timhmi tampi an nei, timhmi an nei timi nak hmanh in Bawipa nih a rak timhpiakmi hna kha an chungah a chiahmi si. A takin ṭuan kho ding Bawipa nih ṭhawnnak pe ko hna seh. Hallelujah. I Khrihfabu hna zong kai lawm tuk. I kotka nan rak on i nan sin te nan pulpit te ka van lamh khawhmi a si. Ka hin Cawi le Ela tiah ka ti hna i keimah nih cun Ela ka ti le an nih chuak tuk le khika lei khin Ela cu zei ma si an ti le Pastor Emmanuel kha ka ti hnu lawng ah aze an ti le ka van i ziak tuk cangmi si caah khan duk tiah chuak lengmang le nan rak ka ruah thiam lai i siangkai ṭi khat bak kan si. Siangkainak ah thlarau thluachuah zong an co i taksa zong in Bawipa nih siangkainak in a tontermi hna an si caw. Bible sianginn bak in nu le va Pathian rian ṭuanṭi awk ding caah a hmuh tontermi hna an si. I tete hin hika hmun zongah Pathian rian a rak khenh hna. Hika hin Ena asalo na fa Christian, sorry, Christian pa zong amah he cun kan kai ṭi manh lo na tein kan ke kan pheh bak ah degree kan lak kum 99 ah na lut te ko. 99 kan nih hi 98 ah kan dih i i next trip kan mah trip khawh bak i a lut mi an si. I hmunkhat te ah hika hin Bawipa rian kan ṭuan ṭi kho i ka van i lawm tuk ti kha van chim ka duh. Ka hin mawi pa zong i Kawlram ah zahan zan ah Pastor Ela nih a chim cang bantukin Tahan ah khin kan chungkhat naihniam tampi an um ko natein. Ka luhchuah caan i Tahan ka um kal caan ah hin khuami inn le ka cungla rualchan hna inn ah kai ṭhum bal lo. Anmah inn bak hi kai ṭhumnak si. Cucun a ka dawtu an si i zalong taktak in keimah inn bantukin ka umnak an si. Atu bantuk tein hmunkhat te ah kan van i hmuh tawn ṭhan ramleng ah kan van phak i kan van i hmuh tawn ṭhanmi cung hin kai lawm i hika hin Momoipa hi Kawlram ah cun zapi nih chawnh khawh bak lomi si. A lian ngan tukmi si, a boss tukmi si le zapi nih a ṭih bak i kan ṭih a lang i kan chawmhmi si. Hika hin Bawipa nih lam a hruai i Khrihfabu chungah lutlai dirhmun zongah a van chiah i a hmurka hi a thlum tuk le vei ah a thli hi ṭha tuk ve cu a thli hi ṭha tuk mi si. E, sunglawi tuk, kai lawm tuk. Cun khuami tete hna zong nan muihmai kan hmuh hna. Khika hmun te zongah khuami min tein ṭhutto ṭinak program te nan rak suai. Lawmhnak bia zong ka chim manh lo. Ka tiang in kan van i zul dawi hna i a sunglawi tuk. Bawipa nih a let in thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha van chim ka duh. Van Nawl nu le pa nizan ah thlacamnak Van Nawl nu le pa le hika hin Lili nu le pa nih thluachuah hampiaknak te nan ka tuahpiakmi keimah cu dawtlak ka si lo na tein Bawipa mithmai ruangah a si. Dawtnak nan langhtermi Bawipa nih a let in thluachuahnak in pe ko hna seh. Pumpak in kut a tlaitu tete nan chawva he kut nan ka tlaih, thluachuah nan ka pek, nan ka hrawmh, kai lawm tuk. Bawipa nih a let za in thluachuahnak in pe ko hna seh. Hallelujah. Sile kan caan a tek ruahmah cang i Pathian bia tu zing ah i ruah hna usih ti ka duhmi cu Cathiang pakhat ten ka van rel ta lai. Efesa a ngan panga a hme 18nak kha. Zu ri hlah u, zu cu nanmah hrawktu lawnglawng a si ko. Thlarau tu khan khat deuh u. Hladawh in pakhat le pakhat i chawn u. Bawipa cu hla le awdawh in nan lung taktak in thangṭhat u. Kan Bawipa Jesuh Khrih min in zeizong kip caah Pathian cu lawm u. Bawipa nih a cathiang a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Zu cu ri hlah u a ti. Nanmah an hrawktu hna lawng a si. Sihmanhsehlaw thlarau tu in khat deuh u. Cun a tangah a pehmi cu hladawh in pakhat le pakhat i chawn u. Hallelujah. Hladawh in pakhat le pakhat i chawn u. Cucun nan lung taktak in Bawipa cu hla le awdawh in thangṭhat u. Bawipa min thangṭhat ko seh. A sunglawi tuk. Pathian kan thangṭhat tikah hin lenglei dawhnak si loin aw ṭhatnak sawh si loin kan lungthin taktak in Pathian thangṭhat kha Pathian bia nih a kan fialmi si. Man ka ngaithiam pau lo. Ka aw pip pah i tisa ka van ding pah lai i van chuak ko lai. Kan au tikah khin tampi thangpi in zeihmanh kan kiang kan kap zoh ti lo in mu Bawipa bak khi kan zoh i Bawipa sunparnak kan pek tikah khin Bawipa nih sunparnak a co i nangmah nunnak chung i ṭemṭawntu kha a rak poih an rak tla. Jericho chimhnak dingah khan Pathian nih a fialmi hna cu niruk chung kha cu nan ka nan phih lai ti ka phih a cawnpiak hna. Mi hi ṭhial ning aw. Ka hi zong maw siseh. Kai lawm. Niruk chung cu nan ka nan phih la ti. Nan hel lai i ka khat hmanh nan holh lai lo ti. Ka phih nu na cawnpiak hna. An hmai ah khan a hmai i kalmi kha a kar hlan ning ai dawh deuh lomi zong um men lai. A lubik hna bo ngai men lai. Ai dawh lonak khi a hmai kal kha a hmuhmi tampi ko lai. Makha cuti deuh in khati deuh in van tlang tlak awk ummi zong um men ko lai. Asinain pakhat hmanh nan holh lai lo ti. I tlangtlak tuk khi kan duh lo cu. I chimh tuk zong kan duh lo cu. Bawipa nih ka phi a cawnpiak hna. Nan kal lai i pakhat pakhat tlangtlak le chimh a haumi tlinlonak chambaunak zong tampi um ko lai natein nan zip lai ti. Nan ka nan phih bak lai. Nawl ngeih a cawnpiak hna. Sum nun a cawnpiak hna. Kan Pathian nih a fel tukmi si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Lungchuak paoh, thathawh ning paoh in, hmuh ning paoh i chim paoh kha a sanh hna lo. Nun a cawnpiak hna. An i sarihnak tu ahcun nan au lai a ti. Au kha zei bantuk au dak si hnga ka thei lo. Kannih nih cun hallelujah tiah kan au le ti. Ṭha tuk. Hallelujah na au zong kha ṭha tuk a ṭhawng. Cun Bawipa sunparnak ca hin zalong tein free tein au. Thadam tein Bawipa kha kan biak i thadam tein Bawipa kan hlorh tikah khin a hlorhtu hna nun ah ṭemṭawnnak a rak poih. Bawipa min thangṭhat ko seh. An hel i an i sarihnak ah voi sarih an hel i au cang u a ti hna nawl a van pek hna i an van au bak ah khen dawh Jericho i kulh hau vialte kha chimh phut mat ko cu. Hallelujah. Cucaah cun lungthin retheihnak na neih tikah ṭemṭawntu na neih tikah fahnak nih ngaihchiatnak nih zawtfahnak nih ṭemṭawnnak a dangdang na neih tikah khan zeidang kha zoh ti hlah. Cu ruangah, kha ruangah, anih ruangah ti kha zoh ti hlah. Bawipa kha zoh law na nunnak dihlak in na kiangkap kha zoh ti hlah. Bawipa kha na nunnak dihlak in hlorh law na lung i ummi paoh kha chim dih ko. Au ko law thangpi in i sum hlah. Cuti na aunak nih cun na pum chung i na thinlung chung i ṭemṭawntu vialte Jericho kha rak chimh dih lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun Pathian na biak tikah hin na kiangkap nih in ṭemṭawn tuk hlah seh. Kan thil hrukmi zong nih kan ṭemṭawn tuk hlah seh. Keimah zong hi ka van kai ta lai si kai a ka ṭemṭawn ahcun kai phoih te lai. Zeihmanh nih hin kan ṭemṭawn hlah seh. A biapi bikmi cu hika hi show tuah ah kan ra lo. Kan i dawhnak langhter awkah kan ra lo. Kan thiamnak kha rak langhter awk le cawngia awk zongah kan ra lo. Pathian a lianhngannak hlorhṭi awkah kan ra. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa kha hlorh law na hngalh lo kar in na nunnak ah ṭemṭawntu vialte kha an rak poih lai. Cucu dawh luatnak si cu. Bawipa min thangṭhat ko seh. Luat pei kan duh cu lo mei. Cucaah cun kan biak vekvek. Luat lak kan Pathian hi bia hna usih. Luat lak in Pathian hi thangṭhat hna usih. Hallelujah. Kha. Tuchun ah Pathian bia i ruah hna usih ti ka duhmi cu kan hramthok in ka chim bantukin kan lungthin thlennak ding caah hin kan ei dimmi hi a biapi tuk. Kan ei dimmi nih hin kan lungput a kan thlen khawh tuk. Kan ei dimmi nih hin kan ziaza a kan thlen khawh tuk. Cucaah cun kan eimi rawl hi van thleng cang usih ti hi sawm kan duh hna. Na din eimi kha rak ei ti hlah, rak ding ti hlah. Bible nih zu cu rak ding ti hlah a kan ti caah zu le sa in din le ei a thurhnawmmi Pathian na biaknak i hnahnawhnak an petu, phuhrunnak an petu, an ṭemṭawntu thil a simi paohpaoh kha rak hlaw dih cang. Rak kaltak dih cang law na eimi rawl rak i thleng cang. Zeicaah Evi le Adam cu an eimi rawl bak nih khan an lungput a thlen hna. An lungput ai thlen caah an nunning le an dirhmun zong kha ai thleng bak kha. Cucaah cun kan ei dimmi hi a biapi tuk caah a poi lo ti na ruahmi thil hmete kha a poi tukmi a si. Apple pum khat te bak nih an dirhmun bak kha a thlen bak ko hna kha. Cucaah cun a poi lo tiah kan ruahmi thil hmete nih hin thil nganpi a chuahter tawn caah thil hmete na ruahmi thil kha na or duh zong paoh kha rak tuah ti hlah. Kan or duh zong kan tuahmi nih hin kan dirhmun a kan tlakter caah na dirhmun an tlaktertu thil a simi kha rak ngol cang. Rak tuah ti hlah. Cucaah cun na eimi rawl rak i thleng. A biapi tuk. Mino hna zong nih hin chan tiluan kan dawi kan ti le mi ramdang ah kan kal kan ti le wine hrai khat te wedding ah party ah birthday party ah silo silo wedding party ah cabuai ah pumhnak service te kha an kan tuah piak kanmah Melbourne ah cun a si cang cu USA zong si ko an lai thlahmi tete ka zoh tikah nanmah zong hi nan si ve ṭheo ko lai ka zumh ko. Pastor pa nih thlacamnak lehthahnak te a tuahpiak hna i makha a van i lim bak khan cun section pahnih ah an kan kalpi le macu section pahnih ah cun zalong tein reception ah khan rawl ei awk an kan pek pah din awk an van kan hunh le wine le beer champagne kha pawl hunh kha sual ah an ruat ti lo. Nun thiam ah an ruah. Chan tiluan dawi a khetmi mi ah an i ruah. Chan tiluan hi i dawiter len duh hlah. Na dawi cawk pek fawn lai lo. Na thiam fawn ṭung la lo le nangmah tu nai foih lai. Cucaah cun Nihin ni ah thil mete a si ti kan ruahmi wine zu te hna kha kan nunnak a kan thurhhnawmh te tu hmailei kan techin fapar chan hna tiang in thluachuah a phittu a si ti hi rak philh hlah. Kanmah lawng in a dong lo. Na tefa chan tiang in a dawitu ding si. Exodus 20 chungah khin keimah a ka dawmi hna le ka nawlbia a zulmi hna cu an techin fapar chan thongkhat tiang thluachuah ka pek hna lai ti. Cucaah cun nangmah nih fek tein Bawipa nawl ngeih hi rak i thim law lam ṭhalo a simi vialte an thurhhnawmhtertu thil vialte kha rak ngol law thlarau tu in na khah khawh nakhnga ṭhawnnak an petu Pathian bia le thlacamnak le thangṭhatnak tu hi na rawl van si cang seh law cu nih cun na nun a sersiam lai i na tefa hna caah thluachuah a si lai. Cucu khoika dah kan hmuh tiah cun biaceihtu a ngan 13 ah khan Manos timi pa hi Samson i a pa kha si. A nu cu a cingmi nu si a nupi cu. A cing i nau a nei kho lo. Ma cucu lo ah lo rian a ṭuan cuahmah lio ah khan vanmi nih a rak ton. Vanmi nih a rak chawnh i Manot nupi nangmah cu a cingmi nu na si ti. Fa a nei kho lomi a cingmi nu na si. Sihmanhsehlaw atu ri thok khin i ralring a ti. Kumvui atu tikah hin fapa na pom lai i a min ah Samson nan sak lai i amah nih cun milian Philistine mi hna ral kut chung hin Israel mi hna hi a chanchuah hna lai i luatnak a pek hna lai ti. Cu fapa lian ngan, miṭhawng, milian ngan na chung in a chuah khawhnak hnga ding caah nihin ni ri thok hin na ei dimmi nai ralring lai. Nihin ni ri thok hin na ei dimmi rai ralring lai. Misur kuang kung in a chuakmi paohpaoh kha thang lo tuk le ka aw chuah ngai hau le a thang deuh kho ma ngah ko. Nihin ni ri thok hin na ei dimmi nai ralring lai. Misur kung in a chuakmi misur hang siseh, zuhrang siseh, cun cu lawng a si lo, ei le din a thurhnawmmi paoh paoh khan a tawng lai lo ti. A rel ka rel lai mu nan ka zum lo sual lai. Biaceihtu a ngan 13. A hme pathumnak in ka rel lai. Cun Bawipa vancungmi cu minu sinah cun a lang i amah sinah cun zohhmanh na cing i fa na ngei lo. Sihmanhsehlaw fa na pawi lai i fapa na hrin lai. Cucaah i ralring tuah. Mitsur zu siseh, a ṭhawngmi zu siseh na ding lai lo i a thiang lo zeihmanh na ei lai lo. Zeitintiah zohhmanh fa na pawi lai i fapa na hrin lai. Kha a tang kha cu inn ah nanmah te nan va rel ṭhan te lai. Minu nangmah cu a cingmi nu na si. Nihin ni ri thok khin i ralring. Misur kuang in a chuakmi misur zu siseh, zu hrang siseh na tawng lai lo. A thurhnawmmi ei le din paoh paoh zong na tawng lai lo i na ei lai lo. Na pum nai thurhnawmh lai lo. Na nau inn hi thiang tein na chiah lai ti. Kan eimi paoh hi nau kan pawi tikah kan eimi paoh khi kan chung i nau nih an i hrawm. Cucaah cun pa hna nan ci a thian a si ahcun na fa kha a thianghlim ve lai. Cucaah cun na ei dimmi hi a biapi tuk. Na ei dimmi a thurhnawmmi kha na pum chung genetic an ti khi. Mirang pawl zong nih doctor pawl hna nih khin kan zawtfah tikah dawh kan ci in an kan dot khi aw. Ka fa Abisak khi ka chim cang kha global developmental delay a si caah khan zei ruang ah dah hi zawtnak hi a neih hnga timi kha cun zawtnak phun hnih a nei i William syndrome an ti i cu pahnih cu a zawtnak si. Mah khakha zei ruang dah si hnga timi kha genetic kha an kan check ci kawr in khan sizung ah an kan auh i kan thi an kan lak kan zun an kan lak an kan check dih kan tuanbia kan history kha an kan dawi cu an kan dawi i an kan check i mah khakha zei ruang ah dah timi kha ci le kawr in an dawi. Cucaah cun langhter ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun kan fanu kan fapa le hna kan ei dinmi kan ci kawr in ai hrawmmi an si caah nin nih na ei din hi a poi lo ti na ruahmi hi a poi tuk in na techin fapar chan li tiang in a dawi khotu si. Ka nawl a ngai lomi hna cu an techin fapar chan thum chan li tiang in chiatserhnak nih a zulh hna. Cucaah cun a poi lo tiah na ruahmi kha a poi tukmi na techin fapar chan li tiang a dawi khotu thil a si caah nihin ni ri thok in na lam ṭhalo kha rak mertak cang law a thurhnawmmi ei le din a poi lo ti na ruahmi vialte kha rak ngol cang law Pathian bia nih a poi a ti caah a thiang lo a ti caah Pathian bia nih a thiang lo a timi cu na lungthin nih a thiang lo tiah rak cohlang ve cang seh. Rak tawng ti hlah. Ramdang mi hna nih cun tawng ko hna seh. An mopuai zongah an birthday zongah duh chung in zu cu i hunh ko hna seh. Sihmanhsehlaw nang le kei nih cun vawlei mi hna bantukin rak kal hlah u ti kha Rom a ngan 12 a hme pahnih nih vawlei mi hna kal ning bantukin kal ve lengmang ti hlah u a kan ti caah vawlei mi hna style hi i lak hlah u sih. Pathian bia nih zeitindah nung hna seh tiah a kan cawnpiakmi tu hi kan style ah cang seh. Hallelujah. Vawlei nunphung nih hin kan dolh hlah seh. Pathian bia le Pathian nunphung nih tu nih hin kan nun hi kan dolh seh law kan nunnak hmang in midang tu nih Pathian biak ve duhnak lungthin nei hna seh. Bawipa min thangṭhat ko seh. Israel mi hna kha a cahtakmi hna cu Moses nangmah cu hi ram chung hin na lut ti lai lo. Hi next generation pawl hi chim hna. Khika ram chung i an luh tikah khin ka phunglam le ka nawlbia an philh sual nakhnga lo. Ka lam hi zulh awkah an pialtak sual nakhnga lo. Fel tein cawnpiak ta hna. Khi ram chung an phak tikah ka phung le ka lam an nawl ka nawlbia kha an pialtak lo i an lung chung tlap chungah an i chiah i an luh pah ah siseh an chuah pah ah siseh an rel i cu ka nawlbia he i tlak in an nun a si ahcun khi ram chungah khin a rak um ciami miphun nak khulrang deuh in ka cawisan hna lai i a mei ah si loin a lu ah ka chiah hna lai ti. Mi nih zohchukmi si loin zohchomi ka siter hna lai ti. Cu nawl nawlngaihnak le cu thluachuah cu ka phunglam le ka nawlbia zulhnak in a si lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Khamhnak tu ahcun nawlngaih le ṭhat hi pakhat hmanh ai sai lo. Sihmanhsehlaw thluachuah hmuhnak le Bawipa lawmhternak le techin fapar chan tiang i a van zuldawi dingmi thluachuahnak caah cun a nawl ngeih a kan fial. A duhnak tuah a kan fial. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun vawlei mi hna kal ning bantuk hin kal lengmang ti hlah u ti hi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si caah na kiangkap nih zeitluk zong in tawng hna sehlaw nang cu thianghlim tein nun rak i zuam. Noah chan lio ah khan zu le sa nuamhnak lawng te an tuah i nu le nu pa le pa an sual i minu mipa an sual i sual tuah le nu le pa sualnak tuah zong kha sual ah an rel ti lo. Duh paoh in an tlung leng. Sihmanhsehlaw Noah tu nih cun makha chan lio ah khan Noah pakhat lawnglawng kha Bawipa lung a tongmi si. Khami hna duh tawk in a tlong lengmi hna kha vawlei tilian nih a tlengh hna kha. Vawlei sual tilen a ṭawlmi tilu nih a lonh chih hna. Sihmanhsehlaw Noah le a innchungkhar cu him tein lawng chungah an um kha. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Na kiangkap ah nuamhnak a tawngmi tampi um ko hna sehlaw nang cu fek tein Bawipa rak i tlaih ko. Fek tein rak i tlaih ko. Mi nih an in sawm zongah kei cu ka tawng lai lo ee rak ti ko. Sawm khawhmi rak si hlah. Thianghlim tein na pum hi rak chia law Bawipa lawmhnak kha rak kawl law Bawipa na cung ai lawmh ahcun na tefa hna chan ah khin thluachuah rel cawk lo si te lai. Jeremiah 35 ah khan Rekab timi miphun kan hmuh hna. Jeremiah, prophet Jeremiah kha Pathian nih a chawnh. Kha va kal law Rekab timi miphun khi va au hna law Jerusalem temple chungah khan na van luhpi hna lai ti. Dal pakhat chungah khan room pakhat chungah khan na luhpi hna lai i wine din na sawm hna lai ti. Wine din va sawm hna ti. E a ti i ai thawh i wine din cu a va sawm hna. Ra u law biakinn chungah wine kan ding hna lai ti le wine din cu a va sawm hna le an hung lut i cabuai cungah cun wine umpi cu a toh i a van sem hna. Khah ding hna u sih a ti i zuthaw zuhrai cu a van pek hna tikah khan Cu Rekab miphun a simi Jonadab tefa hna nih cun hitihin an leh. No, Kannih cu kan pu Jonadab nih a thih lai ah ro a kan vuihtakmi le a kan cahtakmi um an ti. Ma cu zeidah a si tiah cun nannih cu mitsur ruangin a chuakmi wine siseh, zuhrang siseh, zei bantuk zu hmanh nan van ding lai lo tiah fek tein a kan cahtak ti. Ma cu ka pu kan pu nih a kan cahtakmi nawl cu kan zulh caah kanmah nih hin zu kan ding lo ti. Kanmah nih zu kan din lo caah kan nupi le zong zu an ding ve lo ti. Nu le pa nih zu kan din lo caah kan fale zong hi zu an ding lo ti. Kan fale kha zu an din lo caah an nupi le zong hi zu an ding lo ti. An vale zong zu an ding lo ti. Cucaah cun kannih cu zu a dingmi innchungkhar hrinsor kan si lo. Cucaah cun na kan pek i kan i lawm tuk na tein na zu tu hi zu kan in dim piak lai lo an ti. Profet pa bak nih zudin a sawm kho hna lo. Kan ding lai lo an ti. Cu lawng a si lo. Kannih cu kan pu Jonadab nih a kan cahtakmi cu khuapi ah hin nan van tlong leng la lo a kan ti ti. Khuate ah thlam te ah nan um lai i mitsur kung zong nan cing lai lo ti. Zeicahtiah cun makha a chuah a si ahcun Noah zong kha amah nih a cimmi mitsur hang lila na rak ri kha aw. Cucaah cun na, nan pawcawmnak ca i nan ṭuanmi rian zong hi an rittertu hna si sual lai. Cucaah cun nan van i ralring lai. Khuate um kha a fial hna. Khuapi um a thlauh hna. Cucu chim ka duhmi cu zeidah a si? Khuapi ah um hlah u tinak hmanh in a contact a chim duhnak cu khuapi tlonlen a nuamhnak, hmunpi rampi tlonlen a nuamhnak, city life, tlonlen taksa nuamhnak in kiangkap mi hna, miphun sang hna, milian ngan hna, mirum hna an nunning bantuk kha nan van i copy sual lai ti a phan hna caah a si. Khuapi tonlennak nih hin rak in thurhhnawmhter hna hlah seh. Cucaah cun toidor tein rak um law thianghlim tein rak um u tiah a cahtak hna i cu nawl cu fel tein an ngaih caah Bawipa nih Jeremiah cu a chawnh le Jeremiah zoh hi na hmu ko lo maw? Kei ka mi Israel mi hna vialtu cu ka phunglam le ka nawlbia hi zul u law nan milem hi hlaw u law keimah lawnglawng hi ka rian ṭuan u law ka bia u tiah voi tam tuk hi profet ka thlah hna ti. Profet hmang in ka sik hna, ka cawnpiak hna, nan lam ṭhalo hi mertak u ka ti lengmang hna na tein an ngai lo le ka thlahmi profet kha pakhat hnu pakhat in an rak thah hna. Zohhmanh annih tu cu zohhmanh hi an pu Jonadab nih a cawnpiakmi hna phunglam kha fek tein an ngaih hi nan hmu maw? Cucaah cun zoh, Jonadab tefa hna cu ka hmai ah a dir dingmi ka rian a ṭuantu tefa zeitik hmanh ah ṭhing ti lai lo ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucu zei ca dah a si? An pu nih a cawnpiakmi hna thianghlim tein van um u, ei le din ah rak i ralring u aw tiah a cahtakmi hna kha fel tein nawl an ngaih caah a tefa hna chungin Pathian a ṭihmi an chuak. Bawipa min thangṭhat ko seh. Na fanu na fapa hi Bawipa a ṭihmi le a thianghlimmi vawlei mi hna nunning bantukin a nung vemi si loin nu le pa nawl ngai tein chimh ngai tein thianghlim tein nung seh ti na duh maw? Nin nih Bawipa nangmah nih fek tein i tlai. Lam ṭhalo kha mertak. Kan fanu kan fapa vial cu zu ding hna hlah seh ti kan duh hna. Piangthar hna seh ti kan duh hna. Kanmah vial nih zu le sa dim pah bu cun zeitindah an pianthar khawh lai? Zeitindah thianhlimnak cu an ṭanh khawh lai? Cucaah cun Jonadab le a tefa hna nih cun thianhlimnak kha fel tein an i tlaih caah an pu cawnpiaknak an i tlaih caah Bawipa hmai ah Pathian rianṭuantu milian ngan ṭhing loin Jonadab tefa an um ti kha kan hmu. Cu lawng a si lo. Ob Obe eh, Obededom timi pa hi chanrelnak pakhatnak a ngan 26 a hme pakhat a tanglei khan a va rel ahcun David siangpahrang pa nih khan Pathian kuang kha ka zawn lai ti Jerusalem ah ka luhpi lai ti Eli tlangbawi chan lio ah khan Eli tlangbawi le a fapale hna nih cun a fapale hna nih khan thurhnawm tukin Pathian rian an rak ṭuan caah biakinn chung i tlangbawi rian bawmtu ding i ai pumpemi hna ngaknu thiang hna hmanh tiang in khan an rak tlaihhrem hna. Zu le sa an ding ei pah. Hakkauhnak lungthin hin an covo leng tiang in raithawinak sa tiang kha an lak. Thurhnawm tuk le hakkauhnak lungthin he Pathian rian an ṭuan caah Bawipa an cungah ai lawm lo i Philistine miphun kha a ṭhawnter hna i Philistine mi hna hmang in a rak doh hna i an rak sung i Pathian kuang kha Philistine mi hna nih an rak lak. Saul chan vialte ah khan Saul siangpahrang nih kha Pathian kuang kha khoika dah a um hnga i zeitindah a si hnga ti kha a ruah dah awk zong a thei lo. A hlam bak in a hlam lo. Sihmanhsehlaw David siangpahrang pa cu siangpahrang ṭhutdan i a van ṭhut le cangka in a hlam colhmi cu Pathian kuang kha si. Cu Pathian kuang cu khoika dah um hnga? Saul siangpahrang chan chung vialte kan pupa hna chan chungah kan rak daithlanhmi Pathian kuang kha atu kan hlam ṭhan lai i kan ram chungah kan luhter lai. Jerusalem ah kan luhter lai a ti. An van dothlat ti khoika dah um ti kha an dothlat ti. Khoika dah rak um ti ahcun hodah si kha tlangbawipa kha. A min ka van philh sual. Ka theih tikah ka chim ṭhan te lai. Macu tlangbawi inn ah cun kum 20 chung bak rak um. Makha hlan ah ka van kir ta duak rih lai. Philistine ram chungah khan a rak phan i macu Pathian kuang cu an tlaih i khoika dah an kalpi tiah cun an Pathian an Philistine mi hna Pathian lak i a ngan bik tiah an ruahmi Dagon Pathian a umnak hmun ah khan an luhpi. Cu Pathian pawng ah cun cu Pathian kuang cu an chiah. Zinglei ah khan Dagon biak awk ah cun Philistine mi hna cu an ra i an pathian Dagon pi cu bok tukhup in rak tlu ai. A kut rak kiak. An tun ta i a thaizing kan va biak ṭhan lai an ti tikah a rak tlu ṭhan i a rak bok rup i a hngawng rak kiak, khin a rak choi, a kut le ke an rak kiak, khin an rak choi an rak i ṭhek dih. Makhakha an hmuh tikah ah mihi kan Pathian hi hi Israel mi hna Pathian huham hi a celh lo ko hi. Cu hlan ah hitin a um bal lo. Hi Pathian kan chiah ri thawk in hi Pathian hi a ngan tuk le kan Pathian nih a celh lo an ti. Hallelujah. Kan Pathian hi mu Pathian na Pathian, Bawi na Bawi, siangpahrang na siangpahrang dawh si cu. Pathian dang hna hi a kepha a chiah hna. Amah hmai ah cun zei bantuk ṭhawnnak hmanh hi an dir kho lo cu. Amah pawngah zei Pathian hmanh an dir kho lo. An bok rup ko. Cu tikah hi Israel mi hna Pathian hi a ngan tuk le kan ca a rit tuk an ti. Cucaah cun anmah ram ah kan kuat ṭhan lai an ti. Zeitindah kan kuat lai an ti ruahnak an hal hna. I laksawng zeimawzat kha an timhlamh piak i khati khan cawleng a thar te an ser. Thabu an khimh bal rih lomi cawpi, cawpa si lo mu, cawpi bak kha fasem a tlai liomi cawpi kha an lak i thabu an khinh. Cawleng thar te cungah cun Pathian kuang cu an chiah. I ahohmanh nih cawleng kha kan mawng lai lo an ti. An mawng lo. Amah kal in kal sehlaw khi Hamas timi khua ah khan amah kan timhpiak ning in cuka khua kha ke ah siseh or ah siseh pial lo tein a kal a si ahcun hi kan laksawng le kan pekchanhnak hi hi Pathian nih hin a kan cohlan piak tiah kan ruah lai an ti. Cucaah cun cawleng thar te kha an ser i cu Pathian kuang cu an khinh i an kalter. Cu cawleng zong cu khuaruahhar simi cu cu caw cu cu Pathian kuang cu a phurh ahcun ke ah siseh or ah siseh pial bak loin bawpah lengmang in a kal i an timhpiakmi khua kha ding teumao tein a va phan. Bawipa min thangṭhat ko seh. Ahohmanh nih a chak an merh lo. Ahohmanh nih an hruai lo. Bawipa nih cu caw zong cu a hruai i Bawipa nih a kalnak ding lam kha a hmuhsak. Kan Pathian hi saram hna lungthin zong a bia chim khotu si cu. Ke le or ah pial lo in mi a hruai khotu hi kan Pathian si cu. Saram hmanh a hruai khawh hna ahcun nangmah le keimah hi Thiang Thlarau taktak nih a kan cit a si ahcun ke ah pialnak remcang um zongah or ah pialnak remcang um zongah pial kho loin kan chak a kan mertu hi ka Pathian Thiang Thlarau si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Ding teumao in a hruai a phak ko. Cuka ah cun an chiah i kum 20 chung a tap. David siangpahrang pa kha siangpahrang hung chuah tikah kha Pathian kuang cu kan lak cang lai ti i Pathian kuang cu zawnh ding in Israel mipi kha thong 30 bak a timh hna. Thong 30 bak kha a chuahpi hna i kha ti khan Philistine mi hna style kha ai lak i Philistine mi hna style bantukin khan cawleng kha a ser ve. Cawleng thar te kha ser ve i Pathian kuang cu kan va lak la an ti i Abinadab ah ka theih cang kha. Abinadab inn ah khan an va lak. An va lak i cu Pathian kuang cu cawleng ah cun an chiah. An chiah i Philistine mi hna style bantukin khan an phurhter i asinain annih tu nih cun Ahio timi pa le cucun Uza Uzziah kalamu cu Makhakha anmah pahnih nih khan a hnung le hmai in an congh. An congh i Pathian kuang cu an phurhter. An kal i hmun pakhat phuhri pakhat Nakon timi phuhri an va phak ah khan Pathian kuang kha cawleng kha ai lei le Pathian kuang kha tlak ai ti mai. Kha tikah khan Uzziah nih khan a hei banh i Pathian kuang kha tla sual lai tiah a hei tongh i Pathian thinhunnak nih a kangh i a thi. Cuka hmun ah cun. Cu tikah cun David nih Pathian kha a ṭih i hi tluk in a ritmi Pathian huham hi Jerusalem ah ka luhpi ngam lai lo. Cucaah cun tang seh a ti i khoika dah a chiahtak ti ahcun Obededom timi inn ah a chiahtak. Amah cu Hit miphun a si. Cuka inn ah cun a chiah i Obededom nih cun Bawipa kuang a si a ti caah Pathian a si a ti caah a innchung tangah khan a thinlung dihlak le a ruahnak dihlak le a nunnak dihlak in a upat i thianghlim tein a zohkhenh i a rian a ṭuanpiak i a kilven. Cucaah cun Bawipa nih thaw a chuah i thla thum chung te lawng bak khi Obededom inn ah cun Pathian kuang cu um. Nan cu thla thum chung bak ah cun Pathian nih a lam kip in thluachuahnak a pek le lungthin thiang tuk in Pathian rian a ṭuan i a upat caah A pa nih Pathian kuang a upatmi le a rian a ṭuanpiakmi kha a fale nih an hmuh tikah khan a fale hna lungthin ah Pathian nih rian a ṭuan i amah upatnak a pek hna i an nun ai thleng i an piangthar. A lam kip in thlaw a chuah hna. A cinthlakmi a rian ṭuanmi kip ah khan Bawipa nih khawng a pemhter i thluachuah an co ti kha khuami hna sin nih tette an khaan cang. Obededom cu a inn chung tangah Pathian kuang a phak ri thawk in an ti mu. Pathian kuang a phak ri thawk in Pathian nih thlaw a chuah i a lam kip in thluachuahnak a hmu an ti. Macu thawng cu David hna a va phan. David nih a theih tikah ah a ziah a si ta. Kei nih a rit tuk in ka ruahmi ka ṭihmi kha a zia midang nih cun thluachuah pei an rak i copi hi. A van hngalh ṭhan tikah cun a rak kir ṭhan i cu Pathian kuang cu lak awk ding ca ai tim. Zeitindah ka lak lai? Nawlbia a van zoh ṭhan. A van kau ṭhan i Pathian kuang cu zeitindah zawnh awk le Pathian kuang cu zeitindah phurh awk le a rian ṭuan awk si ti kha a van zoh ṭhan tikah cun a van hmuhmi cu Pathian kuang cu cawleng in siseh, zei bantuk hmanh in phurhrai a si lo i Pathian kuang cu Levi miphun hna lawng nih an liang in cu Pathian kuang ah cun fung kha an hrolh lai, a bing an sih lai i cu ah cun thing ah an sawh lai i mah kha an liang bak in an i zawn lai ti si. Levi miphun nih. Mah cu phung cu a van rel tik aw a si tak. A ziah midang hna style, Philistine mi hna style ka rak i lak le hei. Jerusalem ka rak phakpi khawh lonak si hi. Ziah Bawipa nih pei Pathian kuang cu zeitindah kan phurh awk a si ti hin ka hin fel tin a rak ṭial hi. Kha Levi mi hna, daithlang in nan rak um. Kan rak daithlang sual. Ra u law i thenh u law Pathian kuang cu zawn u si. A kawh hna i Levi mi hna he an rak ra i cu Pathian kuang cu an rak ra i an zawnh ṭhan i Jerusalem an phakpi. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun na kiangkap ah hin miphun dang hna nih, holh dang hna nih anmah le an style in biaknak style an kalpimi zong a tampi ko lai. A poi lo tiin cawhmeh in thurhnawm in Pathian rian an ṭuan i an tuahmi zong um ko lai. Sihmanhsehlaw nang cu Pathian bia nih zeitindah Pathian nih rian hi ṭuan hna seh ti a kan duh timi kha fel tein rak zoh law vawlei mi hna hi rak i copy hlah. Vawlei style hi rak i copy hlah. An duh chung in zu ding hna seh. An duh chung in wine ding hna seh. Nang cu thianghlim tein rak um law Vawlei mi hna style si loin na style hi Pathian phung in siseh. Cucu rak i tlaih law nai tlaih a si ahcun zohhmanh zei can hi dah Pathian rian kan ṭuan ti a biapi lo. Zei can dah Denmark ah kan um cang ti a biapi lo. Zei rian dah kan ṭuan ti a biapi lo. Zei lungput in dah kan ṭuan ti a biapi deuh. Hallelujah. Na lungput nih hin Pathian dawtnak tu siseh. Bawipa rian kan ṭuan tikah hin pawcawmnak ca men si hlah seh. Lahkhah hmuh duh sawh men si hlah seh. Pathian rian kan i khinh tikah hin tlangbawi Levi mi hna nih Pathian kuang an zonṭi tikah hin mi nih upat ruah le thangṭhat ruah ah si hlah seh. Bawipa kan dawtnak he tun kan liang ah hin phurhrit khin i zuam hna usih. Hallelujah. Cucu thianghlim tein rak zawn law rak phur ṭi u law Bawipa nih thlaw an chuah a si ahcun midang nih na thluachuahnak hi an in hngar la le Pathian rian an rak ngoltak cangmi le thianhlimnak an rak ngoltak cangmi kha a thar in an dawi ṭhan lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucu Pathian hmuitinh si. Thianghlim tein Bawipa rian rak ṭuan. Thianghlim te kan ti tikah hin lungput in ai thawkmi cu. Na lungthin nih hin thianghlim tein Bawipa rian hi upatnak he Pathian dawtnak he rak i sehchih in rak ṭuan seh law na pumsa zong hi thianghlim tein rak tuah law thianghlim tein Bawipa rian rak ṭuan law Obededom le innchungkhar cu thianghlim tein Bawipa upatnak he a rian an ṭuan caah thla thum chung te lawng a si natein mu thluachuah an co tuk kha. David nih Pathian kuang zawt a ngamh ti lomi hmanh kha dawh zawt duhnak lungthin a neih ṭhan kha. Abinadab inn ahcun kum 20 kheng te bak Pathian kuang um na tein zei thluachuah hmanh ai copi lo. Thluachuah a co ti kan hmu lo. Sihmanhsehlaw Obed-Edom nih cun thla thum te lawng sinain thluachuah a co tuk. Fapa pariat a neih hna. Tufa 62 a neih, 62 pathum. Tufa hi ka palh sual la ka van zoh ta lai mu. 62. Tufa 62 a neih hna. Cu hna vialte cu an pa nih thianghlim tuk le Bawipa duhnak he rian a ṭuan caah a fale hna lungthin ah Pathian rian ṭuan duhnak Bawipa nih a chiah le kha tluk i Jerusalem temple pi ah khin Jerusalem temple keih vialte a hngaktu khi Bawipa mitka ah biakinn kot ka hram lawng te ah nifatin tin a dirmi hna khi Obed-Edom tefa hna an si. Cu lawng si lo, store room vialte raithawi lio chan a rak si caah khan raithawinak khokheng vialte si hna seh, zihmui pekchanhnak ca i thilri vialte an chiahnak store room a zohkhenhtu kha amah tefa an si. Hmun dang ka dang ah kan fanu le hi a tlong lengmi, kan fapa le hna hi a tlong leng i ai nuammi club le party ah vawlei nuamhnak ah sehzung le rian lawng ah an lu hlinhmi si loin an caan a pemi si loin biakinn ah hin ai nuammi an si nakhnga Pathian rian ah hin ai nuammi an si khawh nakhnga Pathian rian ṭuan duhnak lungthin an neih nakhnga nangmah nih fek tein Bawipa rak i tlaih. Na innchung tang fek tein rak i tlaih. Obed-Edom zong nih a innchung tang in pei ai tlaih ko cu. A innchung tang ah pei Pathian kuang kha zohkhenh cu. Na innchung tang tein fel tein Pathian kuang hi rak i tlaih ve. Rak zohkhenh ve. Bawipa nih na tefa hna chungah amah ṭihnak lungthin kha chiah lai i a rian thiang ṭuan duhnak a pek hna lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cuticun David nih a lak i Pathian kuang cu tlang Levi mi hna nih an zawnh. Amah cu Bawipa hmaiah a laam. A thazaang dihlak le a nunnak dihlak in a siangpahrang puan zong kha i phoih i Bawipa hmaiah lu ta sul lo bak in a laam ko cu. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa hmaiah a laam. Amah bak nih a hruai hna. David lam bak khi van ah ka hmuh te lai. Kai ngeih tuk zeitik hin hla lam hnga ka ti. He a lam ko ai hlok ko. Cu ah cun thlalong awng khin a nupi nih a rak zoh i a rak ngiat i David cu lu ta sul loin heh ti a lammi le zeiteih kha le siangpahrang mi nih an ka nehsawh la le ai ka siangpahrang puan he cun ai dawh ca la lo ti zong um loin heh tiah Pathian bak kha focus a tuah i a lammi kha a hmuh tikah siangpahrang pi nih a kha sin um rual hna he lak i cawhmeh i na vai hlawh len ko le na va lam len ko cu tiah a lungchung te khan a rak nehsawh le cu a lungchung te i a nehsawhmi cu zohhmanh Bawipa nih a hmuh. Pathian nih mu amah a ṭanhtu hna le amah min ruang i anmah lei kha zeihmanh zoh loin amah Pathian bak a ṭanhmi hna le a hlorhmi hna cu Bawipa nih a au kan tuk hna aw. Bawipa nih a dirkamh tuk hna. Santlai lo te an si zongah dawhcah lo te an si zongah anmah le an ti khawh tawk tein dawh Bawipa kha an thangṭhat ve cu. Anmah le an ti khawh tawk tein dawh Bawipa kha sunparnak an pek ve le a rian ṭuan ve cu. Makha mi hna kha maw cathulh thal in nehsawh phun in zomhtaih phun in rak doh hna lai ci. Cu mi hna doh cu ṭih a nung tuk. Cu tikah a hong lut i David siangpahrang nih cun ka innchungkhar thluachuah ka pe hna lai a van ti le mipi vialte cu thluachuah a pek cang hna cu aw. Sazam kha zam khat cio a pek hna le a lawiter hna cu aw. Kha atu cu ka innchungkhar thluachuah ka pe cang hna lai ti le a hong lut le a nupi cu thluachuah co kho ti lo. Zeicaah a lungput kha A lungput kha thluachuah co tlak rak si ti lo tikah David nih thluachuah ka pe hna lai a van ti ah khan an nu nih a van sawh chih cang. Cu tluk siangpahrang pi ngai nih kha sin um hna lak i na va lam dudut ko cu a ti i a van nehsawh tikah khan David nih a lehnak ka duh tukmi cu na pa innchungkhar hlawt in kei tu ka khualnak le leidip in a ka cawisangtu Pathian hmai ah pei ka lam. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hika hmun ah kan phaktertu hi Bawipa dakaw si. Kan nak in miphun sang an tam tuk dakaw. Miphun ngan an tam tuk dakaw. Chaw le va in cawk i rat a duhmi an tam tuk dakaw. Cu hna lakah nangmah le keimah hi leidip lakin a kan cawisan hi. Zei nih dah a kan tlaihter? Zei teih kha dah kan i ṭhing? Bawipa hmai ah hin zeihmanh i tlaih awk um lo. Bawipa hi hlorh ko hna u sih. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun cu minu cu zohhmanh Michael cu a nupi cu Bawipa mi hna kha a serhsat hna caah Pathian a hlorhmi hna kha a lung chungin a zomhtaih hna i a kaa in a thangchiat i a soisel caah Bawipa nih a nau inn a kharpiak. Cucaah cun ninne zalong tein na kiangkap hi rak i donhter hlah law zeihmanh phanmi rak nei hlah. Zalong tein nan lam tual ṭha tuk hi hi a pam tuk hi lam lo nak ding ah he te rak i hlok u law rak lam u. Hika hmun hin Bawipa hi sunparnak sang bik in rak pe u. Rak hlorh u. Hallelujah rak au lengmang u. Hallelujah au hi a ṭhawng tuk. Ka van chim ta rih lai. Hallelujah timi biafang cu Bawipa min thangṭhat siseh a sullam ai khat bak. Asinatein miphun dang holh nih cun Hallelujah hi Hallelujah ning tein an kan ṭial piak. Cucaah cun Hallelujah timi cu an leh lonak a ruang cu Pathian ta lawng bak si. Minung le minung karah kan thangṭhat tuk ti biafang kan hman khawh. Ah kan upat tuk kan hman khawh. Ah nang cu kan thangṭhat bak si. Asinain minung le minung karah kan hman khawh lomi biafang cu hallelujah a si. A sullam ai khat ko na tein ah kan hallelujah tuk ah Christian pa kan ti bal lo. Christian pa kan ti bal lo lo mei. Zeicah a ta si lo. Pathian ta si. Cucaah cun hallelujah kan ti tikah khin Pathian sinah direct in a kai. Satan zong nih ai lak ngam lo. Hallelujah. Cucaah cun hallelujah ti au hi na ning rak zak hlah. CJC ta lawng ah rak ruat hlah. AZ ta lawng ah rak ruat hlah. Miphun vialte ca a si. Hallelujah. Hallelujah ti ṭhawnnak tette ka van khang rih lai. Sia Ela le Cawi nih hin an theih rih men ko lai. Kan sianginn ah khoika khua le si kha aw Laitlang lei Leitak kheiti hrawnghrang khi si rua ka ti. An khua kai chianchiah ti lo. Uni a kaimi si master kai liomi a kum 16nak final year a kai kum ah khuachia nih hnam nih an tuah an doih. An doih i sianginn a kai kho ti lo a molh. I a tha kha a uai dih i a chung i khuachia an cawl lo poah cun a tlep bak in a tlep. Thawchuah awk zong nei lo. Kha ca khan a ṭapa nih a bawhhnawh i oxygen a kaan a pek. A ṭapa cu pastor si. A ruh te lawng tang cang cu minu cu. Kan sianginn ah an rak ra i thla rak kan campiak u an ti. An kan sawm i kan nih sianginn khi ning ani zan lei paoh rawl kan ul peng. Cucaah cun kan va kal i an inn ah cun ning ani zan lei ah an inn kha an campus kha trip khat nih phuaih khat nih an hel an kulh. Cun an inn chungah khan khika hri khin trip khat nih phuaih khat nih an kulh ve. Cun pakhat kha a lai kha amah kha an kulh ve. Tikhan kan kulh i Hallelujah kan au. Heh tiah Hallelujah kan au i thla kan cam i Hallelujah kan van au bak ah khan a chung i khuachia nih khan bia van chim cang. Eh khika i kan hriamnam chiahnak store room ta khi an kan bom bakin an kan thlak piak cang khi. Eh a kang cang khi van ti ko. Tlawmpal ah hallelujah kan van ti le eh khika i kan hriamnam vialte a cat dih cang khi. Ai rawk dang cang khi. Hallelujah kan au ṭhan le ai kan electric thri vial kan cinam vialte kan chah piak. Amah ka bak nih chim thluahmah ko cu. Se era na thei ti maw? Nai tel maw? Thei ti lo ti. Cuti bak cun a phuan ko cu. Khan kan saya pa nih khan a van hal le ahodah na si? Zeicahdah a chungah na lu? Minung zeizat dah nan si? One battalion bak kan si ti cu. Battalion pakhat bak a chungah lut. Tlangval pa nih khan kha nungak nu kha rak duh tuk ai. A rak helh lengmang le helh kho ti lo. Tikah khan ei lo sa Messiah re atau te ne pet ti thung ti bantuk khan khuachia doih thiammi kha a auh hna i a doihter ko cu. Kha tikah khan one battalion khuachia bak a chungah lut ko. Cu nih cun an hrem ko cu. Zei nih dah a ṭhawl? Hallelujah nih a ṭhawl. Hallelujah. Adam i kan sianginn a rai tette zong rak khang. Cu lawng a si lo. 95 94 kum ah khan si. Kha kum ah khan Tuanchawng timi khua ah khin gospel kan rak kal bal. Tahan myone mu, Tahan peng khi mu. Kale myone ah. Nu pakhat hi kum 33 nu te si. Dr. Than Bin Luai sizung nih khan a thluak ah raifanh hrik a lut i a molh an ti. Le a molh a au peng. Zan zong ah ai hngilh lo, chun zong ah ai hngilh lo, khat khan a au peng le a der thluahmah. A au peng a holh duh ti lo. Ah ti khin a molh khin au. Ma cucu inn lakah thlacam ah kan vak i an khua date ah khan khuanu nih khan ah khika khi kanmah bun si lo na tein thla va cam tiak piak ta ve ko sih ti e kan ti le kan kal. An hlei kan van kai bak ah khin Thiang Thlarau nih hngalhnak a ka pekmi cu raifanh hrik thluak lut a si lo khuachia a si ti kha ka chim. Cu ahcun a kan hruaitu kan sayapa kha ka chimh. Ka chimh i a ka zum tuk huaha lo. Nan kan van kai i innka kan van on bak ah khan a kan ṭih colh. A kan ti. Ra hlah u ti khi si. Kha khan kan sayapa kha a lung a fim. Oh, a si tak a ti. Kha kan kulh lai i hallelujah kan au lai kan ti. Kan van kulh i cunglei ah kan ban kan thlir i hallelujah kan au i thla kan van cam i amen kan tuah bak ah caan saupi a holh ti lomi a molhmi cu a au a dam i kai lawm tuk tiah kut a kan tlaih. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun khuachia Satan zong nih an lak ngam lomi le an ṭihmi cu hallelujah ṭhawnnak a si. Hallelujah. Cucaah cun hallelujah au hi na ning rak zak hlah. Hi hmun ah hin hallelujah rak au zungzal u. Zalong tein David nih raithawinak a pek i biakṭheng a zawnh bantuk khan rak i zawn ṭi u law rak i hua rak i kual u law rak kal ṭi tuah u. Hika hmun hin luatnak Bawipa nih tampi an pek hna lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kha a sau tuk cang rua. A donghnak bik ah Daniel le a hawile hna kha Sadrak, Mesak, Abednego sal in an hruaimi hna chungah ai telmi an si. Kha ram chungah siangpahrang inn chungah rianṭuan a bawmtu dingmi ca a thiammi mi verver bawi hna chungin na van thim hna lai i training kum thum course an kai lai ti si. Kan holh kan ca kha an cawng lai i kum thum chung siang an kai lai. Cu hnu ah cun exam an nei lai i interview ka tuah hna lai i cu tikah a tlingmi kha siangpahrang inn chungah rian an ṭuan lai ti si. Kha tikah khan eidin in nan cenh hna lai ti si. Siangpahrang ti le rawl in nan cenh hna. Sihmanhsehlaw Sadrak, Mesak, Abednego nih cun kannih cu kan ei lai lo an ti. Hi a thurhnawmmi ti le rawl hin kan i kan pum hi kan i thurhnawmh lai lo. A zohkhenhtu hna nih a duh lo. Nan derthawm tuk lai le nan vun hong he ai dawh lo tuk la le siangpahrang pa nih a ka sik lai ti. Cuti a si ahcun nihra chung in rak kan hneksak ti. Nihra chung in rak kan hneksak law zu le sa hi kan tawng bak lai lo. Le zu le sa he cenhmi hna he na kan zoh chin lai i ahodah ai dawh deuh timi khan na biakhiahnak si te seh ti. Eh ti. Nihra chung kha ti thiang, rawl thiang an ei i tisik an hnah lawng an ei i ti thiang le tisik an hnah he lawng zu ding lo bak in an um i Siangpahrang pa nih interview a van kawh hna i an hung chuak i an vun hawng kha ti. Buh le sa le zu le sa he ai cenhmi nakin a let in an i dawh deuh ti. Bawipa min thangṭhat siseh. Cu lawng a si lo, bia a van hal hna interview van tuah ciammam hna i zu le sa he ai cenhmi hna nakin a let hra in an fim deuh ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Zu cu thluak a molhtertu si cu. Zu a ding tukmi cu an thluak a tlau. Zu a ding tukmi cu an thluak a rawk. An lung a fim kho ti lo. Pathian nih a kan ser ah khin research rak tuah te u law. Pathian nih kan pum hi a kan ser ah khin rawl kan eimi hna khi rawl ret chiahnak um khi aw. Asinatein zu cu ti zu lei i a vei research tuahmi nih mu. Zu tu cu na van din ah khin kan pum chungah khin a van i dor chungnak a ret chiahnak khi a um lo ti khonnak. Zeicaah Pathian nih zu hi kan pum caah a herhmi le a ṭhami rak si seh law zu ai dor chungnak ding kha rak ser chih hnga. Kan pum chungah um lo. A herh lomi si. Kan pum a kan hrawktu si. Cucaah cun zu cu rak ding hlah u. Nanmah an hrawktu hna lawng si. Thlarau tu in rak khat deuh u. Bawipa min thangṭhat ko seh. Nan lungtak tein hladawh in Pathian cu rak thangṭhat u. Hallelujah! Pathian tu hi rak thangṭhat. Na lungtak tein Pathian rak thangṭhat. Na lungtak tein Pathian rian rak ṭuan. Na lungtak te le thianghlim tein Bawipa rian rak ṭuan. Na innchung tang tein Pathian kuang kha fel tein rak zohkhenh. Na thluachuah hi an in hngar te la le nangmah bantukin Pathian rian ṭuan duhnak an nei ve te lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun ka fale hna, mino hna, miphun lakah ai cawhmi nan si caah siangkainak ah rian ah nan i cawh lai. Puai ah, wedding ah, siloah party pakhat khat ah an in sawm te hna lai. Khi caan ah khin thianghlim tein nang cu rak um mu. Rak i thurhnawmhter hlah. Anmah style kha rak i copy hlah. Bawipa nih zeitindah nung hna seh ti a kan timi kha fek tein rak i tlaih. A fimmi si na duh maw? Na cacawnnak ah hlawhtlingmi si na duh maw? Bawipa kha fek tein rak i tlaih. Thianghlim tein na pum rak tuah. Na pumsa hrimhrim hi Bawipa sunparnak caah rak hmang. Sual ah an ruat lo nu le pa sinak khi boyfriend, girlfriend an ti i duh paoh in an lut an chuak. Marriage an si hlan ah ṭhitumnak an tuah hlan ah thurhnawm in an pum an tuah. Sihmanhsehlaw vawlei mi hna nunning si. Nang cu na pum rak i thurhhnawmh hlah. Thianghlim tein na pum rak tuah, rak hmang. Bawipa caah sacrifice rak pe. Na duhnak kha na pumsa duhnak kha rak i ukter hlah. Thlarau tu nih rak in uk seh. Hallelujah. Thlarau hruainak tu kha rak i ukter law. Bawipa hmai ah na nunnak hi rak ap law. Bawipa nih zoh hmanh. Te chin fa par chan thong khat tiang in daw. Thluachuahnak na tefa a zulh lai cu. Cucu a biakam si. Pathian cu biakam a let bal lo. Cucaah cun nangmah chan in a ra laimi chan ah khin chan thongkhat tiang ngu in nangmah chung in Pathian ṭihmi an chuah khawh nakhnga biakinn hi a ṭhing ti nakhnga lo miphun dang hna cu an pumsa duhnak kha usa an pek tuk le human rights sang tuk an chiah le this is my freedom an ti le an freedom kha zalong tuk an hman caah an an tla thluahmah cang hi. Nang tu cu fek tein Bawipa rak i tlaih. Hallelujah. Fek tein rak i tlaih. Cucaah cun tuzan lei caan ah sawm kan duh hna. Ka hin Monica pa ka sawm lai i Monica pa nih thlacamnak te a van kan hruai lai. Kan fale hna caah mino hna caah a hleikhun in sawm kan duh hna. Hmaite hin rak chuak u law Sadrak, Mesak, Abednego bantukin Daniel te hna bantukin Bawipa thianhlimnak a ṭapmi nan si i nan pumsa in Bawipa thianhlimnak nan ṭanhnak thawngin nan techin fapar chan hna tiang thluachuah comi nan si nakhnga thluachuah kan in hampiak hna lai. Ve hna lai. Kan fale van ra hna sila. Khi ka lei zong khin ka lei zong khin khi ka lei zong khin khi. Ani hnu rami pawl kha khi ka lei khin va kal u. Oh, ka lei te khin khi. Kha cuti si ahcun kan fale caah thla kan cam hna lai i atu atu lio kan ti ko lai. Cu hlan kha cu a ruah awk kan thei tuk lo. Lai lei ah kan rak um caah khan ramdang kan umnak hi kum hra in kum 20 kar sile Australia, New Zealand, Europe, US, Canada, Delhi le Malaysia utu khu cu cu tluk in an thei lo. Hi lio ah hin kum hra kum 20 kar ah hin minung tampi chungkhur khar kan fale hi zu sa darak cun kanmah Denmark ah hin a tam tuk rih lo vaping an ti le New Zealand, Australia le US ah cun a tam tuk cang vaping. Makhan nih khan tam tuk a hrawh cang hna. Hi kannih Denmark hi Pathian thawng kan ti lai maw? Hi darak te hna a tawngmi kan thei lo. Pakhat hnih zong an um kho men. Vaping te hna kan thei rih lo. Atu Australia, US te hna ahcun an tam tuk cang. Cun cancer hrimhrim an tam tuk cang. I kan fanu le kan fapa hna hi Thiang Thlarau nih a umpi hna lo i Bawipa nih a umpi hna lo ahcun atu i kan dawt tukmi hna hi kan mitthli tlaknak ah an cang te la. Atu US ahcun tam tuk an nu an nu le an pa mitthli a tla cang. Meithal an i ken, kanstra an kal, inn an bauh, an ke palik nih an khih hna. Ke khih tiang kha cu um rih seh, anmah le anmah an i that. Van tuak law kan fale cio kha na fapa kha hei tuak ko. Meithal ken in khe kanstra hei umter hmanh. Cu dirhmun ahcun tam tuk an um cang. I Denmark zong ram ṭhangcho tuk a si caah hin hi hnu kum nga kum hra ah zei an lawh lai kan thei lo. Sianginn an kai huam le huam lo zong kan thei lo. Kansatra an luh le luh lo zong kan thei lo. Tlawmpal ah veping te hna a van ra khomi si darak hna zong. Cu lio ah cun kan fanu le kan fapa nih an herh bikmi cu Thiang Thlarau lamhruainak si. An siangkainak zong ah zeitluk in dah an si ṭhet. Hi atu le bang cu kan fale hi keimah ka fale zong si ko minung tampi hi an si tluk in an si ti la lo tu hi. Zei ruang ah ti cun a bawlung chuih le a hela uala a volleyball bang le tuk ah an lung kal dih cang le atu mah hna hi doctor PhD engineer a phunphun a sa kho ding thluak lawng te Bawipa nih a pek hna i atu ka zoh hna le ca an sei uan sa ti lo. An sei uan sa mi cu zeitik ah dah ṭhit um um lai i khaloken ni ah party ah zeitin thla kan in nuam la ti lawng si cang. Khoika dah lika um lai, khoika dah pei um lai, khoika dah puai um lai ti lawng an ruat cang. Cucaah cun biatak tein kan fanu le kan fapa hna caah nu le pa zong nih rawl ulh hau, nu le pa zong nih thlacam hau. I hi hnu cun nangmah le keimah nih kan chim kho ti hna lo. Keimah zong ka chim kho hna lo. Denmark holh kan thiam lo. Sianginn an cawnmi le biakinn i kan chimhmi biakinn hrimhrim nih a thawt ti hna lo. Cucaah nulepa nih kan tuah khawh bikmi cu kan fanu le kan fapa hna caah thlacam thlacam lawng a za lo. Zeidah a hau? Rawl ulh piak a hau. New Zealand ah ka kal i an fanu te kha sianginn ah a hawile nih an rak nihsawh i siang kai huam ti lo. A huam ti lo lawng si loin innchung ah a ummi mileng le hawikom tete an van rat cun ihnak khaan ah a lut i aho zong a zoh duh ti hna lo. Kum khat reng ti lo. A nu le pa an lungre thei tuk i thlacam an van ka auh. Ka va kal i thla ka va campiak hna i ihnak khaan ah khan a rak zaam cang ka kal ah khan thla ka cam i cu ah ka nunnak a rami cu nan fanu hi kum khat a sa cang i leng zong a chuak ti lo ihnak khaan lawng ah um cang i a serious tuk cang. Cucaah cun pa a pa kha ni thum rawl na ulh lai, a nu kha ni thum rawl na ulh lai, nan ulh kho lai maw ka ti. Sapa kan ulh khawh ko lan ti. Ku um chung an i thum rawl an ul i an pahnih in cu New Zealand ku um chung lila ahcun biakinn zong a kal ti lomi, siang zong kal ti lomi, mileng khaan zong ah hawi an van rat in um duh ti loin ihnak khaan i a um cangmi cu Bawipa nih an nu le an pa thlacam rawl an ulnak kha a theih i ku um chung ahcun biakinn ah ai pum. Kan Pathian min thangṭhat sak ko seh. Cucaah cun kan fanu le kan fapa hna caah hin hi tluk i Bawipa nih a kan pekmi sui nakin a sung deuhmi, ro nakin a sung deuhmi kan fanu le kan fapa hna caah thlacam rawl ul a hau. Hika kan sama nih chim cu lio ah nangmah le keimah nih zu he sa he kan um ahcun zohhmanh u a rau bak lai lo. Atu ah Pathian thawngin khual kan tlawng le Den US a phanmi ciocio, ramdang a phanmi ciocio ah ṭhenkhat pawl cu atu kum hra kum hlei nga hin an fale hi sibawi te hna a chuakmi an um cang. Cun khuaruahhar in pastor te hna, cun engineer, catang sangsang tampi an um cang. Cu lio ah ṭhenkhat cu atu i ka chim bantukin zu he sa he drug he demi a kalmi tampi an um cang. An background kan zoh tikah nu le pa Pathian dawtnak thei loin chungkhur khar pumhnak zong tuah loin duh paoh in zu dingmi sa eimi chungkhur khar ai simi tangka lawng a ruatmi fanu fapa hna kha atui ka chimmi i darak le sualnak lawng te kan zu he sai a kalmi kha mah hna lawng te kha an si. Cu bantukin an fanu le an fapa sibawi le engineer a phunphun in pastor a ṭuanmi kan zoh hna le an nu le an pa kha chungkhur khar pumhnak he thlacamnak he rulhnak he ai thokmi lawng te an si. Cucaah cun nu le pa hna thazaang kan pek hna. Cu hlan ah thlarau ram ah kan rak pemh lo hmanh ah kan ngaithiam selaw thaizing cun tukum cun kan fanu le kan fapa hna caah thla kan cam lai i rawl kan ul cang hna lai. Cun ka fale vialte hna hika ram ah hin pakhatnak ah na nu le na pa bia na ngaih lo ahcun khuaawng na tong la lo, thlua na chuak kho lai lo. Na nu le na pa Denmark holh an thiam lo zongah na nu le na pa nih an in hrinmi nan si. Khoika hmanh in nan chuak lo. Na nu le na pa nih an in hrinmi hna nan si. Nan nu le nan pa an i dawh lo zongah, an niam te zongah, ca an thiam zongah nan upat hna lai. Cu khawh cun David bantukin Pathian nan i bochan lai, Pathian nan tlaih, nan tlaihchan lai. Cu tikah cun Bawipa nih an umpi hna lai i hika nupi ṭha tein nan ngei lai, va ṭha tein nan ngei lai, nan sianginn kainak ah khuaawng nan tong lai. Cu ruangah nu le pa nan upat hna lai. Cun Sunday school pumhnak le atu bantuk mino camp te hna zongah nan kal lengmang tikah cun thluachuahnak tampi Bawipa nih an pek hna lai. Kha cuti si cun nu le pa vialte nan kut pahnih in van chuang u tin hi. Kha ka fale nan kut hin tiu hi. Kan dihlak in thla kan cam hna lai. Nu le pa nih thla nan cam ding. Hika ah nan cio kha an mit chim tein nan cam lai. Nan fale ca nan cam khawh in hika ah nan hmuhmi kha kei cu an hna lo an min chim tein thla nan cam lai. Ka fa vialte kha thla nan cam lai. Bawipa Denmark ram nangmah lo cun zeihmanh ka ta kho lo. Ka duh bikmi nangmah siseh, ka tlaihchan bikmi nangmah si ko seh tiah Pathian sinah thla kan cam hna lai. Hallelujah voi thum kan au lai i cu khawh cun ka fale nih thla nan cam lai, nu le pa nih kan fale caah thla kan cam lai. Thla cam hna usih. Hallelujah au hna usih law voi thum in. Hallelujah. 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 Ka pa. Hallelujah Bawipa lawm tuk atu zan ah kan fanu le kan fapa vialte Jesuh na min in thluachuahnak kan pek hna. Jesuh na thisen in kan ṭawl hna. Bawipa nangmah nih umpi hna law nangmah nih lamhruai hna law zohkhenh ko hna. Oh, hallelujah. Kan fanu le kan fapa vialte Jesuh na thisen in thuam hna. Jesuh na thisen in kan ṭawl hna. Nu ṭhalo, pa ṭhalo, hawikom ṭhalo, zu le sa in nangmah nih luatnak pe hna law, nangmah nih khamh hna law, nangmah nih van hruai ko hna. Denmark ah atu lio ah an dinmi zu, an dinmi oh thil ṭhalo, drug, Veping le aw nu le pa sualnak, nu le pa chim ngaih lonak, mah te lawng in zalong tein um duhnak, social media vialte Bawipa nangmah nih van kham hna law, nangmah nih luatnak van pek hna law, nangmah nih teinak van pe ko hna. Bawipa Denmark ram ah zu sual ah an ruat ti lo, darak sual ah an ruat ti lo, nu le pa chim ngaih lonak kha sual ah an ruat ti lo. Cu vialte cu kan fanu le kan fapa hna hi nangmah nih van theihter ko hna tiah na sinah thla kan cam. Bawipa nangmah nih umpi hna nangmah nih kilveng ko hna. Jesuh min in thluachuahnak kan pek. Jesuh thisen in kan ṭawl. Jesuh min in thluachuahnak kan pek. Jesuh thisen in kan ṭawl. Jesuh min in thluachuahnak kan pek. Jesuh thisen in kan ṭawl. Jesuh min in thluachuahnak kan pek. Jesuh thisen in kan ṭawl. Jesuh min in thluachuahnak kan pek. Jesuh thisen in kan ṭawl. Jesuh min in thluachuahnak kan pek. Jesuh thisen in kan ṭawl. Jesuh min in thluachuahnak kan pek. Jesuh thisen in kan ṭawl. Jesuh min in thluachuahnak kan pek. Jesuh thisen in kan ṭawl. Jesuh min in thluachuahnak kan pek. Jesuh thisen in kan ṭawl. Jesuh min in thluachuahnak kan pek. Jesuh thisen in kan Jesuh min in thluachuahnak kan pek. Jesuh thisen in kan ṭawl. Jesuh min in thluachuahnak kan pek. Jesuh thisen in kan ṭawl. Jesuh thluachuahnak kan pek. Jesuh thisen in kan ṭawl. Jesuh min thluachuahnak kan pek. Jesuh thisen in kan ṭawl. Jesuh min in thluachuahnak kan pek. Jesuh thisen in kan ṭawl. Jesuh min in thluachuahnak kan pek. Jesuh thisen in kan ṭawl. Kan pek. Jesuh min thluachuahnak kan pek. Jesuh min in thluachuahnak kan pek. Jesuh min in thluachuahnak kan pek. Bawipa Jesuh min in thluachuahnak kan pek. Bawipa Jesuh min thluachuahnak kan pek. Bawipa Jesuh thluachuahnak kan pek. Bawipa Jesuh min in thluachuahnak kan pek. Jesuh na min thluachuahnak ka pek hna. Vawlei kal ning Bawipa Jesuh min in thluachuahnak kan pek. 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 Bawipa Jesuh min in thluachuahnak kan Bawipa Jesuh min in thluachuahnak kan pek. Bawipa Jesuh min in thluachuahnak kan pek. Bawipa Jesuh min in thluachuahnak kan pek. Bawipa Jesuh min in thluachuahnak Jesuh na min thluachuahnak ka pek. Bawipa Jesuh min in Na lam zul ai lawm mi an si i na duhnak tu ai lawm mi an si khawh nakhnga Jesuh na min thluachuahnak ka pek hna. An lu cungah Jesuh na min thluachuah na thluachuah ka hampiak hna i an lu cungah na min ka kut ka chuan. Bawipa ka Pathian na lam zulh duhnak lungthin thar thlarau thar kha Bawipa hi fanu hi rak pe ko sawh. Lungthin thar le thlarau thar kha Bawipa rak pe ram ko sawh. Na lam zulh ah Bawipa ai lawm mi si ko seh. Na duhnak tuah ai lawm mi si ko seh. Jesuh na min thluachuahnak ka pek. Jesuh na min thluachuahnak ka pek. Jesuh na min thluachuahnak ka pek. Na lam zulh ah Bawipa ai lawm mi a si khawh nakhnga na lam zulh duhnak lungthin thar le thlarau thar kha an chungah Bawipa nangmah rak khum hram ko sawh. Bawipa ka Pathian nung vawlei pumsa nuamhnak ah ai nuammi si loin na lam zulh ah Bawipa ai Hallelujah nuammi le Bawipa kan Bawipa fanu na le kan duhnak fapa tuah ai lawmmi vialte an si khawh nakhnga Jesuh na thisen lungthin in thar kan le ṭawl Bawipa dih hna i thlarau Jesuh na thiang thisen Bawipa in kan nangmah thuam rak dih pe hna. hram ko seh. An Bawipa chungah David Bawipa cu na thlarau ramlak cu rak le khum phonglak law ah Bawipa tuu na a lam zulh ah cawnghnak ai ah na lawmmi an phaw si i khawh nakhnga Israel Jesuh na min siangpahrang in ah na an chiah chungah kut ka bantukin chuan. hi Na kan lam fanu zulh le kan duhnak fapa thluachuahnak hna an hi chungah tlung seh. nangmah nih Bawipa Thurhnawmnak van i in thim Bawipa hna ka law Pathian an nangmah nih Bawipa van phawi hna law an hi sualnak Denmark ngaithiam hna ram law Europe ram Bawipa nangmah nih vawleicung Bawipa ram ah luatnak hin pe hna law na rian a damnak ṭuantu in Bawipa rak pe aw hna law company a Bawipa ngeitu taksa le thinlung le aw thlarau Bawipa in ai lawmmi evangelist le pastor ka ṭha ṭha chuahcomi le si ko hna seh. Bawipa Jesuh prime na min minister le thluachuahnak ka pek hna. aw Bawipa Kai company lawm. a aw a Hallelujah. ngei Hallelujah. pa Hallelujah. khuaruahhar in na Hallelujah. lianngannak le na Hallelujah. sunparnak a Hallelujah. phuang khotu aw Africa ram tiang Japan Korea Tuluk tiangah na thawngṭha a aupi tu kan fanu le kan fapa an si khawh nakhnga dingah Jesuh na thisen in kan ṭawl hna i Jesuh na thisen in kan thuam hna. Bawipa nangmah nih an siangkainak ah nu ṭhalo pa ṭhalo hawikom ṭhalo nu le pa sualnak le darak thil ṭhalo in nangmah nih van khamh ko hna. Bawipa anmah te nih an i tei kho lai lo. Aw nu ṭhalo pa ṭhalo sin an um tikah zu le sa in an um tikah a ṭha lo timi kha Bawipa nangmah nih fiannak van pe hna law Joseph dinfelnak a ṭantu fanu le fapa si ko hna seh. David bantukin na thinlung a ngeitu fanu fapa si ko hna seh. Aw Moses bantukin lung a nemmi fanu fapa si ko hna seh. Jesuh na min in thluachuahnak ka pek hna. Bawipa, nangmah nih kilveng hna law, nangmah nih lamhruai zungzal ko hna. Nu le pa zong Bawipa, aw vawleicung nuamhnak zu le sa le zeidang dang ah kan caan hmang ti loin kan fanu le kan fapa hna caah thla a cam khomi, rawl a ulh khomi le Bawipa na biatak ah aw Bawipa Samuel cu a nu nih nangmah na duhning siseh, pumrua in siseh, nu le pa duhning in a ṭhanter bantukin hi kan fanu le kan fapa hna hi pumrua in siseh, nangmah na duhning in siseh, aw nu le pa le miphun duhning in an ṭhan khawh nakhnga nu le pa zong kan nunnak ah nangmah nih aw fa cawnpiak thiamnak, fa zohkhenh thiamnak kan pe hram ko tiah na sinah thla kan cam. Aw atu ah thla kan campiakmi vialte hna Bawipa an lu cungah thluachuah hal piak vialte hna hi nangmah nih Bawipa aw na fale chiti na kan thukmi kan thlacamnak cu kan ngaihpiak law an nunnak ah rian ṭuan ko. Lianngannak le sunparnak vialte nangmah ta si ko seh. Khamhtu Jesuh min in thla kan cam ka Pathian. Amen. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh.